nyoe. Jadi meunyoe partai ngon bendera beda. Sama tapi tak serupa. Meunyoe bandera bintang buleuen duduek, meunyoe partai hana bintang buleuen, teutuléh inan Partai Aceh ataupun Aceh. Nyang meunan. Oleh nyan ureueng kadang-kadang geupeurjuangkan partai, peue hana sadar geuh ata pane pertanyaan nyan ata peununjuk Jawa, keupeue dap limang tanyoe di Aceh. Hana meudatang. Ata teuna hana takibarkan, ata gob dap limang na. Peujuangan nyoe kon ata lôn, kon ata ureueng lam rumoh nyoe, peujuangan nyoe ata bansa Aceh. Sama-sama tamepeugah-peugah, sama-sama tameujaga, sama-sama taseumike. Kon keu kamoe kureueng droe nyoe 'oh meurdeka nanggroe. Kadang di geutanyoe-geutanyoe nyoe hana tateumeung rasa, beu jiteumeung rasa lé aneuk cucoe teuh. Bèk udép mantong paneng singoh, bèk udép trok bak luweue rumoh, bak rumoh, trok bak luweue rumoh musoh singoh udép, bèk jak theun paleuet. Seunang neueu bansa uroe nyoe bak-bak lampu mirah dum jak theun-theun bruek. Seunang neueu bansa lagèe nyan. Nyoe seunang neueu bansa lagèe nyan, neupeubuet laju. Rata lampu mirah jak theun paleuet. Bansa geutanyoe kon bansa theun paleuet. Kon bansa lamiet. Bèk hana neumuphom mubacut pih. Galak that pajoh bu lam ôn pisang sabe. Galak that pajoh bu lam bruek sabe. Galak that jieb ié lam ôn leubue sabe. Peugah teuh han puléh grah. Pane idong ié taboh lam ôn leubue. Bèk na prinsip geutanyoe tajak peurayeuk gob sabe-sabe. Bèk na prinsip geutanyoe berarti tapeuhebat gob sabe-sabe. Neupeunyum-peunyum, neuseumike sira neuéh malam. Neuéh malam neupeuduek jaroe teuh dhoe, eunteuk deuh keudroe. Neutamong Teungku Fajri, Teungku Fajri sigoe kiban na ka beurita ureueng droeneuh inan luwa nanggroe. Oh na kan nyoe trép ka hana tameukalam lé. Nyoe lôn ngon Teungku Fajri agam Pasè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba Teungku Agam? Mudah-mudahan droeneuh sehat-sehat sabe meunan cit. Assalamualaikum keu Teungku Shaolin, terima kasih ka neupeuék lôn keunoe. Keu Singa Meuranteh, Teuntra Rimueng, keu Walid, Abu Cibro, dengan X-ray dan Teungku Raja Wali. Ka dari bunoe lôn simak-simak ureueng droeneuh. Nyoe seumangat that watèe lôn deungö ureueng droeneuh peugah haba. Meunyoe lagèe cara ureueng droeneuh neupeugah haba, cara ureueng droeneuh seumike, nyan sijuta droe mantong bansa Aceh nyang na seumike lagèe ureueng droeneuh, nyan insya Allah ka meurdeka geutanyoe, ka jeuet tacok keulayi hak geutanyoe nyang ka lheueh dicok lé musoh. Jadi, lôn kira, ureueng droeneuh nyoe neupeugah peukara-peukara peujuangan, ureueng-ureueng nyang hana teupeue sapeue miyueb, seperti jih bèk geutuléh nyang kon-kon, geudeungö. Nyan, jadi aneuk miet barô, ya, aneuk miet nyang lahé thôn 2000 watèe hana teupeue sapeue. Jadi, deungö peukara nyang beutôi seperti jih. Nyan, peue keujadian watèe awai, kiban Aceh nyan watèe awai. Nyan, kira lagèe nyan. Jadi, uroe nyoe, untuk tateumeung keulayi nanggroe geutanyoe nyang ka lheueh dicok lé gob nyan, meusti bansa geutanyoe meusti geuseumike lagèe ureueng droeneuh mandum, geutusoe droe geuh, geuteupeue peue keujadian, geuteupeue seujarah. Nyan, seujarah nyan geupeugah, nyoe di Amerika tapeugah. Bèk lé tapeugah nanggroe laén. Untuk jeuet tateumeung ijazah di sinoe peue S1, S2, S3 nyan, geutanyoe meusti tameurunoe seujarah Amerika lom keulayi, seujarah awai, peue keujadian watèe awai. Ya, jadi gob ka jiteupeue, nanggroe-nanggroe kafé nyan mandum watèe tajak meurunoe bak kuliah awaknyan, bak peue, universiti awaknyan, jipeurunoe seujarah-seujarah nanggroe nyan. Meunyoe peureulèe jeuet keu warga negara Amerika, meusti tateupeue seujarah warga negara Amerika. Ya, padahai dalam Al-Quran keudroe ka lheueh geupeugah, geukheun peue, geuyue kalon bak kaum-kaum nyang sigoh lom nyan. Peue keujadian, keujadian lagèe Nabi Nuh miseue. Nyang ka lheueh geupeugah mandum geuyue kalon watèe-watèe awai keupeue, supaya geutanyoe jeuet tameurunoe dari kaum-kaum nyang awai. Ya, keujadian Nabi Noh, miseue keujadian kaum Nabi Lut, ya, geupeugah dalam Al-Quran, trang-trang geupeugah. Jadi, kalon bak kaum watée awai uroe jih. Jadi, ata-ata nyan meunoe ka icok lé kafé jinoe. Ka icok ipeurunoe seujarah. Geutanyoe meunyoe hana taturi seujarah, hana tateupeue keujadian, nyoe kheueh lagée di teungoh bansa Aceh uroe nyoe. Di teungoh bansa Aceh uroe nyoe hana geuteupeue seujarah, hana geuteupeue droe. Nyan lagée ureuëng droeneuh peugah bunoe. Nyan pahlawan-pahlawan, indatu-indatu geutanyoe, mandum ureuëng-ureuëng chik geutanyoe hana geujak peujuang untuk geujak peumeurdeka Indonesia. Geujak peujuang untuk geupeutheun Aceh nyan keu aneuëk cucoe gobnyan, keu geutanyoe mandum. Ha? Jadi, watée geupeujuang nyan geupeutheun agama Islam, geupeutheun tanoh nyan beujeuet keu aneuëk cucoe. Tapi bak watée nyoe, geutanyoe ka payah tajak jok keu gob hak nyang ka lheueh geupeutreun lé indatu geutanyoe bak geutanyoe uroe nyoe. Ya, jadi peue nyang peureulée tapeugét, kiban cara geutanyoe payah tapeusada ureuëng-ureuëng nyang hana lom geuthée droe, nyan ubé nyang tem. Lagée lôn peugah bunoe, meunyoe na ureuëng seumike lagée ureuëng droeneuh, cara neupeugah haba, cara neuseumike nyan, insya Allah 1 juta droe ka jeuet peumeurdeka nanggroe. Ya, jadi bagi kamoe di luwa nanggroe, akan kamoe peubuet peue-peue nyang jeuet. Ulôn beuisai lé peukara-peukara diplomasi. Sabab geutanyoe kiban teuga pih tajak peubuet-buet di dalam nanggroe, meunyoe hana diplomasi di luwa nanggroe, hana tateumeung dukungan dari nanggroe-nanggroe laén, geutanyoe hanjeuet tateumeung meurdeka. Watée awai kiban teuga peubuet-buet di dalam nanggroe. Tapi watée wali sakét, mulai sakét thon 97, ingat, 97 nyan hana lé geupeugét diplomasi di luwa nanggroe. Watée nyan, watée nyan na ureuëng keuneuk peugét diplomasi di luwa nanggroe. Peue geupeugah lé Malik. Gah, geutanyoe hana payah tapike peukara diplomasi di luwa nanggroe dilée. Nyang peureulée tapike prang di dalam nanggroe. Diplomasi nyan hana peureulée lé. Ya. Jadi kiban teuga pih geutanyoe di dalam nanggroe, meunyoe hana di luwa nanggroe, hana jeuet geutanyoe meurdeka. Meunan cit, kiban teuga ureuëng di luwa nanggroe, meunyoe hana buet sapeue di dalam nanggroe, lôn kira hana jak buet. Jih lagée Bang Musanna peugah, nyan lagée ranté di antara luwa dan dalam nanggroe, meusti na seunambong, meusti meuputa-puta. Ha, jadi kiban cara uroe nyoe beutapeuthée tabi peunerangan bak bansa Aceh nyang hana geuturi droe geuh, soe droe geuh, hana geuteupeue droe geuh, hana geuteupeue dijajah lé Indonesia, nyang keuh nyang kiban cara tapeusada ureuëng nyan. Ya, kadang ureuëng nyan mantong teungeut. Ha, hana geuteupeue droe geuh. Jadi lôn kira lagée nyan. Ureuëng droeneuh nyang 5 boh hon nyan kan, antara sidroe mantong i luwa neudongkong, neupeutanggong jaweueb untuk lam nanggroe. Jadi meunyoe lam nanggroe hana payah neuseumike ureuëng droeneuh. Nah, diplomasi droeneuh ka kong, beukong, beutôi-beutôi kong, dan ngon hubungan ngon Turki droeneuh Teungku Fajri payah neupeugah hubungan, tanyoe na dasar awai. Ha, karena pakon lôn peugah lagée meunan? Karena ngon Turki tanyoe na dukungan awai kong tanyoe. Soe dukung tanyoe? Keu Turki kong dong likot tanyoe. Ha, jadi peue barang gapeue tanyoe droe, ureuëng droe di luwa nyang peutanggong jaweueb, bék karena peutanggong jaweueb bak babah mantong. Beukarena Allah na peutanggong jaweueb di luwa neudongkong. Jadi lam nanggroe Aceh nyoe na ureuëng peutanggong jaweueb nyang dongkong. Di luwa ureuëng droeneuh siap, ék peutanggong jaweueb. Nyan peureulée tujuan dari geutanyoe lam nanggroe. Jadi bék salah-salah jak meulangkah lé tagrak laju, eunteuk ureuëng droe di luwa hana tapeugah hubungan di luwa eunteuk. Tanggong jaweueb hana. Nyan nyang peureulée geutanyoe. Jadi tanggong jaweueb beukarena Allah, beukarena Nabi Muhammad, neupeubuet beujroh ngon ureuëng droe di luwa. Ureuëng droeneuh neupeusapat hon nyan beusaboh kheun ureuëng droeneuh. Bék lé mita ulée nyoe jih, nyoe jih ulée, nyang ék keu ulée hana payah hana. Sidroe nyang dongkong di luwa peutanggong jaweueb kareuna Allah meunyoe neupike beujroh nanggroe, meuneupiké keu aneuk syuhada, keu aneuk yatim, keu janda-janda lam nanggroe Aceh. Mandum wilayah Aceh nyang neupike keu bansa neuh. Nyan peureulée geutanyoe. Di ureuëng droe di luwa. Nyang meunan dari lôn Teungku Fajri. Nyang ka beutôi Teungku Fajri lagée teuntra rimueng, teuntra rimueng peugah. Uroe nyoe takalon, takalon uroe nyoe Teungku Fajri. Meunyoe tapeugah kondisi Aceh uroe nyoe, Meunyoe lôn kan teupeu Teungku Fajri. Hana kuthèe lom meusaho pih mantong di nanggroe sabe-sabe. Cuma uroe nyoe, ka padum thon ka bergerak peukara hai nyoe, maupun di dalam maupun di luwa. Teuma uroe nyoe Teungku Fajri, meunyoe ureueng droeneuh kon hana taakui, taakui. Dan nyang neupeubuet peureunah takalon, adak bak-bak media na peureunah taeu kan. Na geupeuplueng-peuplueng bendera lé Teungku Nasir Usman. Teuma meunoe Teungku Fajri, di saat geupeuplueng-peuplueng bendera nyan, nyan hana meumakna meunyoe lôn kheun Teungku Fajri. Kon hana kuboh yum ureueng droeneuh. Hana meumakna. Contoh hana meumakna, nyang na jeuet keu saboh hana göt. Meusipak batée-batée bak geuplueng, teupikoh geupeugah ukée-ukée aki geuh, meumakna hana, nyang na patah aki-aki bak plueng-plueng nyan. Nyang ka teuntée na meumakna Teungku Fajri, nyoe lôn lakée bak droeneuh seulaku lôn sidroe bansa Aceh nyang di dalam nanggroe, adak meujeuet, ci neupeugét saboh peundekatan ngon negara-negara luwa, maupun ngon Turki, maupun ngon negara laén, neupeugét saboh komitmen peutunjuk nyang kong beujeuet jimat, adak peue mantong teujadi inoe lam nanggroe, bék sampai teujadi, bék sampai maté nyang óh tapeubuet nyoe bék maté lagée guda patah, maté bak grob-grob, hana makna. Kiban cit adak tamaté berarti deungon maté mulia, deungon maté beuna hasil. Karena dalam perjuangan nyoe, geutanyoe meraihkan sesuatu kemenangan, sesuatu hasil. Adak keureubeuen nyawöng teuh beujiteubiet hasil, beujeuet jingui lé aneuk cucoe teuh. Karena peue hai mantong nyang ka tapeubuet, nyang ka taeu dum ka u likot, mandum-mandum hana hasil. Meunyoe tapeugah 5 kali 5, 25, nyoe hai teubiet 25 pih, nol lom hai teubiet hasil jih. Jadi hana makna untuk bansa teuh. Ci neupeugét saboh peundekatan, uroe nyoe keu susah that ureueng droeneuh Teungku Fajri watée di saat neumeusaho ngon hon-hon laén. Hon laén pih meunan. Pakon hana duek saboh hon laju, hon nyang ka geukeubah lé wali. Nyan keunan neumeuduek aju mandum-mandum neuh, peukara keu ulée, mandum-mandum jeuet neudong keu ulée ju hana peue-peue. Nyang peunteng keu peukara Aceh beuneupeubeuet. Beubeutôi-beutôi neupeubuet kareuna Allah, bék kareuna ilah. Bék neupeubuet kareuna na sipeue nyang meuharab, na keuinginan, na heuet, nyan nyang bék, Teungku Fajri. Sabab uroe nyoe pakon kupeuteubiet su meunan, ka padum ploh thon ka peukara ureueng nyoe geupeugét hubungan u luwa, hana deuh nyang tacok manfaat untuk keu bansa, keu kamoe lam nanggroe inoe. Contoh kupeugah, walaupun uroe nyoe barang nyan kon ureueng droeneuh nyang peurintah, barang nyan berarti kon ureueng droeneuh nyang yue, nyang namun berarti tapeubuet nyoe teutap keu bansa teuh. Na meupeubuet Teungku Fajri dum di dalam nanggroe. Almarhum Abu Razak, aksi di Minimi, walaupun nyan jiwoe keu ranah pribadi, nyang namun nyan beujeuet lah saboh peurtanyaan keu awak nyoe. Nyan ka kalon uroe nyoe di nanggroe lôn meunoe ka ipeubuet, beugini, beugitu, beuginyoe ka jih. Walaupun uroe nyoe berarti nyan jicap teroris, walaupun uroe nyoe nyan jicap sibagoe kriminal, nyang namun tapeugah na meupeubuet. Seandai jih ureueng droeneuh kong keukuatan nan di saat neupeugét hubungan, nyoe peukara nyoe han jicap keu teroris. Kareuna pakon? Peureunah tasanggah peumbicaraan keupada negara-negara luwa, peureunah beudialog geutanyoe. Nyang peudamé geutanyoe pih ureueng luwa. Meunyoe tapike keu peukara hon nyang di dalam nanggroe inoe saboh hon deungon partai atau peurdamaian, nyan cit hana peue tapike. Meunyoe tatem pike peukara hon nyan cit hana suah lé tapeugah peukara laén. Hana suah lé ingin keuheundak berarti Aceh nyoe beulaén. Meunyoe tapike mantong meukaleueng awaknyan, pakon han teurimong ata awaknyan laju. Teutapi uroe nyoe berbicara berarti keu peukara kiban cara Aceh nyoe beumulia, beumeumakna, beulagée indatu awai. Kiban cara uroe nyoe neucok sikap Teungku Fajri, nyoe ka padum blaih thon ka ureueng droeneuh luwa, jadi hana lom sinkron meusaboh hon pih. Mantong-mantong sabe-sabe harapan nyoe mungken Nyoe hon-hon nyoe ka meusaboh. Hon-hon jih ka meusaboh. Uroe nyoe hon meukadum 10 boh hon jeuet. Nyang namun tujuan peue teuma, Aceh merdeka, kan Teungku Fajri. Meuseu na sikureueng dan pat hon 1000 boh hon jeuet. Tapi tujuan peue? Aceh merdeka, Teungku Fajri. Nyan tujuan. Takalon ureueng Papua. Papua hana ramé hon di luwa. Hana hon nyoe, hana hon jih. Teutapi awak nyoe kong lagèe peukong. Pakon ureueng droeneuh maké ramé hon, maké susah neupeukong. Nyan cit neubi saboh alasan Teungku Fajri. Pakon meunan? Peue teuma na maksud, peue teuma na tujuan. Nyan payah neupeugah lé Teungku Fajri. Trép pih hana masalah droeneuh. Jroh, jroh Teungku Akam. Jadi meunoe kan. Nyoe dari Teungku Teuntra Rimueng, droeneuh, Teungku Akam. Jadi ka lheueh that su-eu, jadi hana that teuingat lé lôn. Jadi lôn jaweueb ubé teuingat mantong. Meunoe, phon-phon that ilèe. Lôn kira ureueng droeneuh ka lheueh neukalon keudroe, padum boh hon di luwa nanggroe. Na limong boh jamaah nyang na di luwa nanggroe. Ka. Nyoe mandum ulèe-ulèe jamaah nyoe na di luwa nanggroe. Nyoe jeuet neukalon lé ureueng droeneuh nyang na peubuet-buet jamaah teuh. Ya, ka lheueh geupeugah droe keu Perdana Menteri, Wali Negara, nyoe jih dumpeue, tapi lheueh nyan hana takalon buet, keucuali nyoe kon lôn peugah sabab lôn ASNF, tapi sabab droeneuh jeuet neukalon keudroe nyang na peubuet-buet cuman ASNF. Laén hana lom deuh takalon. Ya, peue sabab lôn peutamong droe dalam ASNF? Sabab ASNF na geupeubuet-buet, meunyoe jamaah laén nyang peuet boh teuk na geupeubuet-buet, maka lôn akan lôn peuaktif droe rot jamaah laén cit. Ya, nyoe bèk jiôh takheun, buleuen 5 baroesa. Buleuen 5 baroesa, watèe ASNF keudroe geupeuduek rapat di Norwegia. Ya, dalam rapat nyan, rapat keu ASNF keudroe. Ka, rapat untuk ASNF. Tapi, sigoe nibak nyan geuhôi jamaah-jamaah laén untuk tapeusaboh droe dalam rapat nyan peue nyang jeuet tapeubuet tadi keudroe-droe. Ha, untuk tapeusaboh droe. Tapi meusidroe ureueng hana nyang teuka. Bèk takheun ulèe-ulèe daripada jamaah laén, ureueng Norway keudroe, nyoe ka lôn peugah laju. Ya, soe-soe nyang beungèh ka keuh beungèh. Jadi, ureueng Norway keudroe, na kadang 300, 400 droe bansa Aceh nyang na di Norway jak ngon darah syuhada. Meunyoe na trok ureueng Norway keudroe, watèe ASNF peugöt rapat di sinan, kadang meu-10 droe hana trok, lapan droe kadang meunyoe na trok. Nyoe bèk takheun jamaah-jamaah laén. Jadi, kiban untuk tapeusaboh bansa Aceh banmandum nyang na di luwa nanggroe, jamaah-jamaah nyan banmandum, nyoe kon kali phon ASNF peugöt untuk jak peusaboh ulèe-ulèe jamaah. 2 thôn nyang ka lheueh. Ya, 2 thôn nyang ka lheueh, di Denmark na sidroe ureueng, nan nyan hana payah lôn peugah. Nyan na lhèe droe geuh, bahkan di antara nyan na roh keurabeuet wali keudroe. Ha, untuk jak peusaboh jamaah-jamaah nyang na di luwa nanggroe. Limong goe geupeugöt rapat, geuintat email, geuintat peusan rot WA. Tapi meusidroe ulèe jamaah nyan hana troh watèe geupeugöt rapat. Jadi, peue nyang harus geutanyoe peugöt jinoe untuk tapeusaboh ureueng nyan? Nyoe ka dua goe. Ya, jadi, untuk tapeusaboh nyan, Teungku Agam, nyan hana lagèe sabe lôn peugah, geutanyoe lagèe han mungken uroe nyoe untuk tapeusaboh ulèe-ulèe nyan banmandum. Nyan, kon nyan nyang peunteng uroe nyoe. Nyang peunteng uroe nyoe, jamaah nyang na peuet boh teuk nyan, nyang na di luwa nanggroe, nyang hana geupeubuet-buet, beu geupeubuet-buet. Nyan nyang peunteng. Peukara ureueng Papua, ka. Lôn teupeue peureuseh, jamaah Papua di luwa nanggroe nyang lôn teupeue na limong atawa nam boh jamaah. Peue sabab lôn teupeue? Sabab lôn sabe-sabe aktif ngon awaknyan. Na lôn peugah haba ngon awaknyan, na lôn jak bak forum-forum internasional ngon awaknyan. Awaknyan hana bereh tadi keudroe-droe. Imupake, kheun-kheun, bahkan leubeh parah daripada geutanyoe. Nyoe sabe lôn peugah, awaknyan dijak jak peubuet-buet, maséng-maséng jamaah na buet droe maséng-maséng. Nyan, geutanyoe, jamaah geutanyoe nyang deuh di luwa nanggroe untuk saat nyoe. Nyang na peubuet-buet cuman saboh mantong. Nyang peuet boh teuk hana. Tapi Papua, Papua mamandum dijak peubuet-buet. Nyan peukara jih. Jadi, lheueh nyan, peue seubab miseue neukalon lé ureuëng droeneuh, Teungku Nasir, Teungku Hanif, geuba-ba bendera mata boh nyan. Geutanyoe, di luwa nanggroe disinoe, peukara diplomasi dumpeue-dumpeue, peue-peue nyang jeuet tapeubuet, geutanyoe akan tapeubuet. Kon peukara tajak bak forum-forum internasional mantong. Geutanyoe ka lheueh tajak bak forum internasional, UNPO, bak kantô PBB, tapeugah haba bak forum nyoe, forum jih. Nyang miseue lagée Teungku Hanif, baroesa geujak u Amsterdam, kan? Geujak u Amsterdam, u kota Belanda. Geupeulumah bendera-bendera Aceh nyan. Watée ikalon lé ureuëng, itanyong peue bendera nyan. Geutanyoe tajok seulebaran keu awaknyan. Peue bendera nyang tanyong, tajok seulebaran. Seulebaran nyan meutuléh peukara Aceh, peukara seujarah Aceh. Nyang lheueh nyan, biasa awaknyan dibaca nyan mamandum nyan. Nyan, jadi nyan kheueh nyan guna geutanyoe tajak ba bendera supaya ureuëng donya jiteupeue peue keujadian di Aceh. Nyan, sabab meunyoe geutanyoe tajak bak forum-forum internasional mantong, bak UNPO, bak PBB, hana sép deungon ata nyan mantong. Geutanyoe meusti tabri thée bak ureuëng-ureuëng masa boh donya peue keujadian di Aceh mangat jiteupeue. Ka, jih nyoe tapeugah lom, ka 20 thon hana keujadian sapeue. Bansa Aceh di luwa nanggroe hana peubuet sapeue, ureuëng di dalam nanggroe pih hana peubuet sapeue. Lakée meuáh, panyang bacut lôn peugah. Peue sabab hana keujadian sapeue, kamoe jak bak forum internasional, forum nyoe, forum jih. Sabab nyang peubuet-buet di luwa nanggroe saboh hon sagai bunoe. Ka lôn peugah bunoe, limong boh jamaah nyang na di luwa nanggroe. Ci ma limong boh jamaah nyang na di luwa nanggroe peubuet-buet banmandum. Meunyoe biasa ASNF jak bak kantô PBB, saboh organisasi sidroe atawa dua droe, meunyoe na jamaah lom saboh teuk miseue Majelis GAM Pusat. Tamong cit dalam kantô PBB. Jadi nyang taseurang dalam kantô PBB, nyang taseurang Indonesia nyan kon saboh jamaah dari ASNF, tapi dua boh jamaah nyang keuh nyan nyang ipeugét lé Papua. Nyan. Jadi lheueh nyan lom, meunitanyong lé droeneuh, ka sabe-sabe geupeubuet-buet di luwa nanggroe, tapi hana tom deuh takalon. Ka, geutanyoe di dalam nanggroe, meunyoe hana tapeubuet-buet sapeue, ureuëng di luwa nanggroe watée geujak jak peugét diplomasi, peue ipeugah lé awaknyan. Awak kah kajak keunoe kajak peugah bak forum internasional, kajak dua droe keu lhée droe, bansa Aceh hana jiteupeue awaknyan nyang peureulée meurdehka, hana jiteupeue nyang awaknyan iduek di miyueb Indonesia. Kiban awak kamoe jeuet meupatéh keu awak kah dua droe kajak peugah peukara meurdehka, seudangkan bansa Aceh keudroe hana jiteupeue awaknyan peureulée meurdehka. Meunan cit, peue sabab geutanyoe han jeuet takirém surat bak Turki nyang watée awai geutanyoe lagée adoe aduen ngon Turki? Jeuet, jeuet that-that. Tapi toh bukti nyang uroe nyoe geutanyoe peureulée meurdehka? Peue sép deungon dua lhée droe ureuëng mantong nyang na di luwa nanggroe jak jak tuléh surat nyang peugah bak Turki, bak Erdogan, takheun hai kabi seunjata keu lôn, meutulông peumeurdehka lôn? Meusti ikheun han, peulom awaknyan toe that hubungan deungon Indonesia. Meusti han. Peue cit nyang peureulée? Peuleumah bak bansa donya nyang bansa Aceh keudroe peureulée meurdehka uroe nyoe. Nyan nyang tapeureulée tapeugah uroe nyoe. Tabe lôn peugah, ureuëng di dalam nanggroe peureulée ureuëng di luwa nanggroe, ureuëng di luwa nanggroe peureulée ureuëng di dalam nanggroe. Han jeuet tapeubuet-buet di dalam nanggroe mantong, di luwa nanggroe hana tapeubuet-buet. Han jeuet tapeubuet-buet di luwa nanggroe mantong, ureuëng di dalam nanggroe pih hana jeuet, hana geupeubuet sapeue. Lagée nyan lôn kira. Göt, Teungku Fajri, göt, Teungku Fajri, göt, göt. Jadi meunoe bacut, Teungku Fajri. Maupun inan di luwa maupun di dalam. Meumeuáh tapeugah, Teungku Fajri, hon bati nyang ata droeneuh peujak nyan, nyan hon nyang paleng tunggal, ukeue tunggal, ata wali peugöt. Nyan nyang saboh ilée. Nyang keudua, meunyoe memang uroe nyoe bati neugadôh neuharab bati neupreh beumeusaho-beumeusaho hon-hon laén, nyan abéh watée bak tapeusaho-peusaho nyan. Bak tapeusaho-peusaho nyan. Kareuna pakon? Uroe nyoe tujuan ureuëng droeneuh keudeh u luwa nanggroe maupun ureuëng jak suaka politik hana tujuan laén, teutab tujuan Aceh meurdehka. Nyan titik. Nyan tujuan rayeuk. Jadi meunyoe neupeusibok droeneuh bati gadôh neupreh hon nyoe hon jéh, nyan abéh watée nan meuthon-thon. Nyan lagée ibarat ureuëng pasoe ie lam raga. Ka saboh. Nyang keudua, uroe nyoe peukara peubuet lam nanggroe. Nyoe nyang teubukti lé kupeugah. Ata nyang na ilée. Keu jiakui han jiakui nyan berarti teuseurah. Sigohlom keujadian Abu Radak ngon Din Minimi, nyan leubeh awai ureuëng droeneuh jak keudeh. Nyan Teungku Fajri. Seutidak jih beuna saboh peumbicaraan teuntang hai nyang ka teujadi lam nanggroe. Kareuna bak ulée koran mantong kukeubah hai pat koran ilôn, mantong kukeubah, bèk lé Teungku Fajri, bèk lé nikoh. Mantong kukeubah hai pat koran, koran nyang aksi phon meununtut keuadilan. Meumakna keuadilan, saboh poin adalah hak udeb beusaban-saban. Nyan tujuan peukara Din Minimi, walaupun balek arah. Bèk lé, Teungku Rimong, Teungku Agam, bèk lé, lôn sambông ju lé bacut, jeuet? Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet. Jadi meunoe, nyang keuh nyan sabab nyan lôn peugah, seueu droeneuh phon, bèk habéh watèe untuk jak peusaboh-saboh ureuëng. Nyang keuh nyan nyang lôn peugah ka dari bunoe. Uroe nyoe, meunyoe geutanyoe tapike untuk peusaboh ureuëng, nyan saboh peukara nyang hana mungken uroe nyoe. Ya. Jadi sabab nyan keuh maséng-maséng hon, maséng-maséng jamaah peubuet buet droe, bèk lé teumike untuk jak peusaboh ureuëng, sabab nyan han mungken uroe nyoe. Meunyoe na teuk prang di nanggroe atawa peue-peue keujadian nyang leubeh rayeuk, mamandum hon nyan, mamandum jamaah nyan akan meusaboh keudroe jih. Bacut teuk lom Teungku Fajri. Meunyoe uroe nyoe berarti susah untuk tapeutunyok lam PBB deh bahwa berarti geutanyoe uroe nyoe talakée saboh keumeurdekaan. Nyan meunoe rauh grak ka lheueh kupeugah ilée. Ilakée bukti, ilôn kupahami Teungku Fajri. Kupahami ata nyan. Meusti kheun lé awak nyan. Awak droe keunoe berarti lam nyoe, lam rum nyoe ka peugah berarti lam geudong nyoe ka peugah lakée merdeka. Rakyat keu uroe nyoe rot deh hana, rakyat keu lam nanggroe hana ka ilakée. Aman-aman mantong keu nanggroe Aceh. Hana lagée teujadi sapeue. Berarti droeneuh teuntra Rimong Aulia, uroe nyoe meuseujih nyan meuseujih peumintaan, ka jeuet awak lôn peubuet. Ka jeuet awak lôn peubuet. Na empat padum-padum droe empat, na teuntra Rimong, na Raja Wali, na rakan-rakan laén lom nyang hana bak rum nyoe, ka jeuet lôn peubuet. Soe nyang ék tanggong jaweueb watée di saát kupeubuet? Bék sampai kamoe lagée maté kuda patah. Nyan cit Nyan, bék sampai ka geutanyoe peubuet eunteuk, bék maté lagée kuda patah, han teuk. Hana makna. Apabila peubuet beujroh teuk. Apabila di kamoe hana meupeubuet peukara nyan, berarti nyan kamoe berarti kon meumakna peubuet kareuna ikhlas, berarti meuyak peugah-peugah. Uroe nyoe kamoe meunak peubuet. Soe tanggong jaweueb lam bideueng peukara peubuet nyan? Kamoe meupeubuet uroe nyoe kon ateueh Gerakan Aceh Merdeka, meupeubuet woe bak dasar. Soe tem tanggong jaweueb? Beutôi, beutôi, beutôi. Jroh, jadi lôn kira meunoe, sang nyoe peundapat lôn, lôn bri sai lé. Nyoe lagée geupeugah lé Walid bunoe. Phon-phon that, geutanyoe bansa Aceh, payah tathée droe teuh nyang bahwa Indonesia nyan peunjajah. Jadi, geutanyoe payah tapuyoh, tapeubuet-buet nyang na meusangkot paut deungon peunjajah nyang ta, kiban peugah, nyang tapeuék awaknyan. Miseue cuntoh jih, lagée pemilu. Pemilu nyan, Bék lé nyan, nyoe lôn peugah, nyoe Kamoe ho lôn tuan nyan. Nyang kamoe ho lôn Teungku Fajri. Lôn kamoe ho ka ék tangkap nyang ka ék kudroe. Beutôi, bék lé. Tapi meusti kan keudroe nyoe mantong keu ureuëng laén lôn keuneuk peutrang cit. Bék lé. Jadi meunyoe peukara-peukara lagée nyoe ureuëng hana muphom, geutanyoe han ék tajak buet. Meunyoe droeneuh neukeuneuk muprang, ya, meunyoe droeneuh neukeuneuk muprang nyoe miseue. Ureuëng laén hana ithée droe jih, mantong dipeugét pemilu, mantong dibi dukungan keu bupati, keu gubernur, keu nyoe keu jih ata ipeugét lé Jawa, nyan geutanyoe han meuhase. Nyan, jadi peue cit geutanyoe tapeugét, kiban cara beutapeugah peukara nyang beutôi bak bansa Aceh, beujeuet tabi peunerangan. Ha, beugeuteupeue droe, 5 juta bansa Aceh nyang ka meucampu lawok uroe nyoe. Meunyoe na 1 juta, 2 juta ureuëng nyang teupeue geuhnyan bansa Aceh dijajah, ka disak Pancasila lam ulée, ha, meunyoe na ureuëng teupeue nyang beutôi, nyan geutanyoe adak peue-peue nyang tapeugét, jeuet tapeugét untuk tacok nanggroe. Meunoe tanyong Teungku Fajri. Jadi meunyoe uroe nyoe Harôh tapeugadôh ata nyan, harôh tateunom peukara biologi Aceh Merdeka bak bansa teuh, harôh berarti bèk lé tapeutheun partai nyan. Nyan Teungku Fajri, nyan nyang keu lagèe nyoe sabe-sabe Aceh. Neupatéh hana patéh jeuet neutak tanda. Jalan satu-satu jih tapeugadôh ata nyan, yaitu deungon grak bak asai. Nyan meunyoe ka geureudam geureudum Teungku Fajri, nyan bak partai nyan ijak lam laôt. Hana tuwah ijak, ijak keudroe. Beuneupatéh lôn, ijak keudroe. Maka uroe nyoe peumintaan kamoe, na teuntra Rimba Aulia nyang pat, na ureueng-ureueng laén, berarti uroe nyoe ata nyan nyak teuhenti. Nyak teuhenti. Nyak gadôh. Nyak meuwoe bak asai. Kamoe siap meupeubuet. Siap meupeubuet. Adak meumaté pih berarti siap. Na mantong ureueng peubuet Teungku Fajri, mantong bansa Aceh nyang meuseutia keu peujuangan. Cuma uroe nyoe, bèk cibarah beunayum bansa nyang peubuet. Ulang-ulang sabe-sabe bèk sampai lagèe maté guda patah. Soe tem tanggong jaweueb lam peukara nyoe nyak tapeubuet, nyak mudah ureueng droe neujak keudeh lam ranah jih. Bèk lé neupeuhabéh watèe, bèk lé neupeuhabéh watèe untuk neupreh ilèe hon nyoe beumeusaho, neupreh ilèe hon jih beumeusaho, meunan cit lam nanggroe preh beugadoh lagèe ibarat tacèt langèt, Teungku Fajri. Nyan buet cèt langèt. Nyan buet pasoe ié lam raga. Peunoh-peunoh. Maka uroe nyoe cok ju keusimpulan soe tem tanggong jaweueb. Sidroe mantong lam bideueng peukara nyan nyak tapeubuet. Nyan bak partai gadôh keudroe, berarti ureueng-ureueng hana meusaho, meusaho keudroe. Ci neubi saboh jawaban, soe tem tanggong jaweueb. Meunyoe laén, jadi, hana cara. Jadi meunoe kira Teungku Agam kan. Nyang peukara tanggong jaweueb, peue-peue buet nyang tapeubuet di dalam nanggroe atawa di luwa nanggroe, geutanyoe meusti tatanggong jaweueb keudroe teuh. Meunyoe taharab bak ureueng laén untuk tanggong jaweueb, kadang-kadang ureueng laén atawa na jamaah-jamaah nyan han sanggob untuk geutanggong jaweueb. Ya, tapi miseue geutanyoe talakèe tanggong jaweueb, hai, lôn keuneuk jak muprang, lôn lakèe tanggong jaweueb, beubèk dicap teroris lé Indonesia. Nyoe miseue lôn peugah. Ya. Jadi Indonesia nyan, barangkapeue tapeugèt, nyan cit na saja masalah. Meunyoe geutanyoe tangui budé ka ipeugah geutanyoe teroris, bah that pih huköm internasional geutanyoe na hak untuk tabela droe teuh, untuk tamat seunjata, untuk tabela droe teuh. Nyan meunurot huköm internasional. Bèk neuseutôt huköm Indonesia. Meunyoe neuseutôt huköm Indonesia, cit sapeue han jeuet tapeugèt. Ka, meunyoe taseutôt huköm Indonesia, nyoe tapeugah haba lagèe nyoe, ka ipike provokator, ka ipike geutanyoe makar. Ya, jadi meunyoe taseutôt huköm Indonesia, sapeue han jeuet tapeugèt. Ya, tapi meunyoe taseutôt huköm donya, huköm internasional, free of speech, bibeuh tapeugah haba, asai hana takheun barangkapeue keu gob, lheueh geutanyoe jeuet tamat seunjata. Ya, jadi peukara tanggong jaweueb bunoe lôn peugah. Tanggong jaweueb nyan meusti geutanyoe beujeuet tatanggong jaweueb keudroe. Meunyoe geutanyoe tajak mita lagèe wali, lagèe Teungku Hasan awai, beujeuet geutanggong jaweueb, hai, lôn tanggong jaweueb, lôn tanggong jaweueb, awak kah jak muprang keudeh, nyoe pat budi. Lagèe nyan uroe nyoe hana lom na deuh takalon na sidroe jamaah atawa sidroe ureueng nyang bi tanggong jaweueb. Tapi meunyoe na keujadian-keujadian di dalam nanggroe, maka ureueng nyang geupeubuet-buet di luwa nanggroe diplomasi, sabe-sabe jeuet geujak peugah bak forum-forum internasional. Ureueng nyang peugah diplomasi di luwa nanggroe nakeuh seunambong lidah daripada bansa Aceh. Nyoe ban teuingat lôn peukara Abu Razak bunoe. Peue sabab lagèe Abu Razak nyan hana tapeugah bak forum internasional? Na tapeugah, tapi forum internasional hana jideungoe, sabab nyang peubuet nyan sidroe ureueng, dua droe ureueng. Peue nyang ureueng internasional peureulèe uroe nyoe, ureueng donya peureulèe? Meunyoe na 5 juta bansa Aceh uroe nyoe, 1 juta droe peubuet-buet. Jadi watèe nyan deuh dikalon lé ureueng donya di luwa nanggroe. Ya, jadi meunyoe sidroe dua droe, geutanyoe han keumah tajak peugah bak UNPO, bak PBB, "Hei, ureueng lôn ka itimbak sideh sidroe." Sabab jak peubuet-buet peujuangan lakée merdeka. Han keumah lagée nyan. Tapi kiban cit beuna ureuëng ramé barô jideungoe lé ureuëng nyan. Jadi meunan cit lôn peugah peukara tanggong jaweueb. Peue-peue nyang tapeubuet di dalam nanggroe atawa di luwa nanggroe, geutanyoe meusti tatanggong jaweueb keudroe. Peue teuma ureuëng di luwa nanggroe nyang peugah diplomasi han geutem bantu? Akan geutem bantu peue-peue nyang jeuet geubantu lé ureuëng nyan di luwa nanggroe, jak peugah bak forum-forum internasional. Jadi lôn kira lagée nyan, tapi meunyoe taseutôt huköm Indonesia, Teungku Fajri neupeugah sigoe bak donya, kamoe keuneuk muprang ngon beudé supaya kamoe bék dicap teroris. Ya. Nyan meunyoe taseutôt huköm Indonesia, uroe nyoe sapeue han jeuet tapeugét. Nyan han jeuet tamuprang beudé, sabab han jeuet tacok hak droe teuh, han jeuet tapeugah peukara peujuangan sabab ka dikira makar. Awaknyan si ureuëng Indonesia nyang peureulée geutanyoe beujeuet keu lagée asée ijok makanan bacut, lheueh nyan ka seungab. Ya, watée deuk baru takhung-khung. Nyan keuh nyan Indonesia nyang peureulée geutanyoe bansa Aceh. Nyan. Tapi meunyoe tapeugah peukara bék dicap teroris, bék nyoe bak jih, han jeuet tapeugah bak Indonesia. Lôn kira lagée nyan, Teungku. Ka jeuet di lam nanggroe enteuk. Bina wilayah na ureuëng peubuet ramé enteuk. Na ureuëng luwa enteuk nyang peutanggong jaweueb. Keu nyan nyang lôn peugah bunoe. Jadi, uroe nyoe, limong boh jamaah nyang na di luwa nanggroe, meunyoe beureutoh beudé di dalam nanggroe, peue na ureuëng nyang tanggong jaweueb di luwa nanggroe? Bunoe, limong boh jamaah, jinoe siat nyang na peubuet-buet saboh hon sagai, ASNF. Ka. Jadi, meunyoe na keujadian lagée nyan, ASNF akan geujak peugah bak forum-forum internasional peue-peue nyang ka teujadi di dalam nanggroe. Tapi meunyoe neupeugah ASNF nyang tanggong jaweueb, nyan lôn hana lôn, kiban neukheun, hana lôn tuoh peugah peue ASNF geutanggong jaweueb meunyoe na ureuëng muprang di dalam nanggroe. Ya, jadi meunyoe neujak pike uroe nyoe lagée wali awai, wali jeuet geutanggong jaweueb. Wali gobnyan sidroe, tapi di miyueb gobnyan na bahagian penerangan, bahagian militari, bahagian beudé, lheueh nyan bahagian diplomasi, dumpeue geupeubuet-buet keudroe geuh wali. Tapi uroe nyoe, hana nyang lagée wali, nyang lagée Hasan Tiro, hana. Meunyoe tapeugah peukara ASNF, kadang ASNF cuman mampu untuk geupeugét diplomasi di luwa nanggroe. Ya, tapi watée geupeugét diplomasi, watée geupeugét diplomasi, meunyoe na keujadian barang kapeue di nanggroe, maka akan geupeugah bak forum-forum internasional peue-peue nyang teujadi di nanggroe. Ya. Jadi uroe nyoe, meunyoe tapeugah peukara beudé, kadang cit peuet boh hon teuk nyang bunoe nyang lôn peugah nyan, kadang cit salah saboh hon nyan mampu geutanggong jaweueb untuk peukara beudé. Ya, sabab ASNF sabe geupeugah peukara diplomasi dan peukara non-violence, hana keukerasan. Ya, mudah-mudahan ureuëng droeneuh muphom peue nyang lôn maksud. Teungku Fajri, ya tanyan. Oke, tapeugah non-violent, tidak dengan secara kekerasan. Tapi beuneuteupeu uroe nyoe lam nanggroe, meunyoe bati neuharab bati lam nanggroe bati tidak dengan kekerasan, non-violent, nyoe susah, Teungku Fajri. Karena adam dum porsi uroe nyoe sangat berbeda. Teutapi meunyoe lôn analisa, di saat meusaboh ureuëng, di saat nanggroe ka gabuek, nyan ka meusaboh ureuëng. Nyan numpu-numpu gadôh, ureuëng mita pangkat pih gadôh. Jadi Teungku Fajri, meunyoe dengan secara bati non-violent, nyan susah Teungku Fajri. Horot susah. Mai tingkat ureuëng droeneuh inan mantong padum boh hon nyang hana suah neumuprang, berarti untuk neumeusaho droeneuh susah untuk neumeusaho. Nyan hana suah neumuprang, hana suah neumat parang, hana suah neumeulhö. Deungon berarti tujuan saboh sagai meunoe peukara Aceh Merdeka. Droeneuh Teungku Fajri neujak keunan tujuan Aceh Merdeka. Teungku Hanif pih tujuan Aceh Merdeka. Phon laén pih tujuan Aceh Merdeka. Saboh tujuan, seubeutôi jih saboh tujuan nyoe, walaupun beda rauh geujak, saboh tujuan teutap geutem saboh. Cuma ilôn uroe nyoe Teungku Hanif, nyan Teungku Fajri, nyang jeuet meutanyong-tanyong sabe lam ulée ku ngon lam até ku, peue seubeutôi jih nyoe? Peue aksi ka nyoe? Peue maksud nyoe ka? Karena cukôp treb ka hana pernah lom tadeungoe hon nyoe ka meusaboh. Hon jih ka meusaboh. Sampoe ngon uroe nyoe uroe, teunama tabincang dalam peukara rum nyoe, teutap hana meusaboh lom hon. Jadi, meunyoe lam nanggroe, berarti nyoe meumeu'ah Teungku Fajri. Meumeu'ah. Lôn uroe nyoe kon kuberbicarakan tentang pribadi. Hana, ilôn kuberbicarakan tentang bangsa uroe nyoe. Tentang akidah bangsa Aceh. Tentang hak Aceh uroe nyoe kupeugah haba. Hana kupeugah haba intern pribadi. Nyan meumeu'ah Teungku Fajri kupeugah. Meunyoe uroe nyoe, ureuëng droeneuh berarti nyang di luwa nanggroe oke neupeugah uroe nyoe sinyoe ka jeuet keu peungkhianat, walaupun kon droeneuh peugah. Nyoe ka peungkhianat, jih ka peungkhianat. Kamoe lam nanggroe meuteupeue cit ureuëng lam nanggroe le nyang ka jeuet keu peungkhianat. Teunama berarti ka meukeureuja ngon Jawa nyang ka bak kamoe ka peungkhianat. Teunama meupeujak undang-undang 1945 bak kamoe berarti ka peungkhianat. Teunama kai meulapék undang-undang berarti kai mumat jaroe kai sabé bahu ngon musoh nyan ka peungkhianat. Teutapi uroe nyoe lam nanggroe ka deuh taeu ata nyan. Di luwa nanggroe kamoe hana ék meuteupeue ureuëng droeneuh kadang salah sidroe ka jeuet keu peungkhianat. Nyan uroe nyoe nyang hék that kamoe pham. Karena pakon? Pakon meupeuteubiet su meunan? Karena seukian treb ka han meusaboh-saboh ureuëng droeneuh.